lokal. Ubus! Always the champion! Aragsakan ti grupo ti babayi ti Barangay Bubuos Solsona kalpasan na nagunod dati may kalima a championship title ti Modern Zumba Competition. Tinasaw nga aktibidad ket paset ti Women's Month celebration. Mainay iti retoy segon kani Mrs. Maria Doque sa presidente ti grupo napalaos ti panagyaman na iti gageta ken dedikasyon dagiti nagsala. Inay na nga agtultuloy a suportaran ti Barangay Council iti anyaman na programa ken aktibidad dagiti babayi. And nabayag nga nag-prepare kami kay ti dancer ko and ket agyamang kami ti dancer ko ta ije nga nalaing da nga sumasala ta and suportado ti barangay official kasama den kanya nga presidente ket agyaman ak unay ti dancer ko ket ti barangay official ket pagyaman ak tay sumanen ti champion kadete nga kanito nga women's month ket agyam na kinapo Diyos ta isunat ikan kanayon nga mang tartarabe kada kami. Kabayatan na saan na may peksaragi dancer ti ragsakda kalpasan na nayawi damanan ti corona. Kapoy ti daytoy idanon da ti panagyaman da ti barangay official ti Bubuos kanay tinayat anang suporta iti grupo da. Di Bubuos kat always ready kan kami ipaturay nga maawa kami. Kahit ko lang apo nga kami ti agyaman ganiti barangay officials ti barangay Bubuos sige ti ni kapitan, ginayat nga kapitan mi, kasama diti presidente iti kada sitio mi, kaniti inayat nga sponsors mi nga lang tulong kanya mi. Ti grupo ket makisalip iti Zumba competition iti entero a probinsya inton Marso 26 sa Quezon, Atawon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak I FM.